flera som filmar kring det. Wow, det är färre bra hon. Och låt oss kunna nu. Þetta er hella hans úr bara Ég að sokka honum maður Sér er alveg Alls konar stýri Já þér að náðu svo mér svo Ætti að djóka í þig Alls konar Ertu ekki að grína? Ertu ekki að djóka í mig? Ha ha ha!